Haino hai lamsogo nai tongnai lukurok tei kwbangma viewers rokno. Mo tini haino hai tei kaisa sep kaham, belai khe jora kaham mankha. Tipra hasteni khoroksa swinai, bo bahaino belai khe kokno hamjaknai, Tipra kokno hamjaknai, dophano hamjaknai borokno, bobo khoroksa swinai borokno, bono kebo nukya, siniya, saimaya phano wngmano. Bini kami wngkha Korbuk, Ramkumar kami, Salka Korbukni borok. O amchaio khoroksa omo hai khe swi kwrwng, uansuk kwrwng kwlai tongnai abo khe bo uansuk maya. Tini chwng belai kwpal kaham, bahai khoroksa chakra borokno chwng chini bwskango manmani. Chwng bono swngna thangwi tongo, bini swimarok, bini tam tamrok, bini langmani kwbangma tongo dal bidal. Amsano to chwng tini romtu manglak. To phano bini swimani kaisa kaino chwng tini khna thang tongo. Aborok nokno chwng tabuk bwskango tubunai, nokni bwskango tabuk abono chwng twiphai tongo, norok abono soiwi nai tongdi. Hinkhe ang puilano chini omor gwnang chakra, belai kheno okra. Ang nono chini The Voice of Tipra channel o ang nono puila ono lamsogo. Aw, tini belai tongthokmani din, belai khajamani din. Ang kaisa Tripura channel o mohai khaiwi khlai mamani bagwi. Aboni bagwi ang lukuno jotono no hambai yapharo, ayang tei ang khub tongthokjak kha. Okay. Hinkhe tabuk ang nono jora rwnai. A jora hwnkha hinkhe nwng to kwbangma sal romwi nai, kwbangma nwng swikha. Tei nini bijap bahaino tikhlai kha. Nini bijapno kisisa chwngno yango hai khe phunukha khe belai khe hamnai. Bijapni bwskangno. Okay, omo khe nwng swimani bijap hai da na? Ani koklopni hapingo. Mung hwnkha tamsika Gopal Debbarma. Omo TTAADC ni Kokborok Wings bai khe nini o bijap tikhlaijak hai da? Belai belai hambai. Hwnkha hwnkhe tabuk nini o bwsapno lukurok bwswk saiman, saimaya abo tang siya. Tamkhe tabuk nini o bwsapni eba nini o koklopni bisingni kaisa koklop nwng swimano chini bwskango kisa nwng chwngno khuk tangwi khwna rwdi. Belai hambai. Ani kwbangmano swijak tongo, swijakni bisingo ang oro Kaibwswk wngkha na swijak? Swijak oro o 50 ni upor no tongo. 58? 58, aswk rok no wngkha na. Ang aswk no. 58. Hwnkhe tabuk jotono ani o koktang bai bwkhao hamri de mano, khwnathok de mano, abole saimaya. Hwnkhe ang tobo kaisa ani o koktangni bisingo mang hamkrai naidi hinwi kaisa swimani. Omono swkang porigra sino. Do, khuktang khna rwgadi. Mang hamkrai komung kok thaisa sai khwnai rino ang tabuk kisa. Joto tongbaidi sap sutura. Manjak bainai se bemuk pathara. Bemuk hamya nukjak phaikhai. Swkang tamono chwng khlaithai? Boido uja ta hinbaidi, haspatalo thangna khaidi. Kosok kusum ta chalaidi, twi muthungwi nwngna khaidi. Nok gana gini twi kelek tongkhai, sap sutura bono khlaithai. Nok gana gini sap khai tongdi, jabra bobra soli khibidi. Nok gana tongkhai khi swtwi, mwnamsai tongnai tongtwtwi. Bemuk hamyani bwchwlwi, bono pinsarnai kul kwrwi. X bemukno kasudi, kubul kuthur ta wngdi. Sakphang hamkrai naibaidi, luku kok thansa wngbaidi. Ani kokmungno mwthak kha, joto lukuno khulumkha. Omo khwnatok khe belai kheno, omo hwnkhe chini dophani bororokno eba lukurokno sap sutra sakhamni kono twi nwng swimani hairok swng khna ble? Ahaino, abono. Belai khwnatok kha nini mo sakham chwng sap sutra, kwchwng khe srai srai khe tongnani bagwi samani hai se belai hai da? Au, au, au. Okay, hwnkhe tabuk amoni yagulo haini hai tai tangsa swk chwngno khwnari phikiri, tai tamo aro swijak tongkho. Oh. Hwnkhe tabuk tei tangsa ono sabano, omoni hwnkhe, omoni mung hwnkhe mang kaisa. Do. Koktangni mung. Yakung. Twi chwng twlang ya khai kutul si maya, sak kotor gosinairok. Buini sak saka tongsini tongwi, belai khai tongthoknairok. Chwngno twlangnai, chwngno tubunai, chwng simi kwnwi susu. Busu birai ma himjajabo chini bumung yakung. Omo yakung samani kok. Tabuk bukung sanai, bukung. Khumbar bahaibo ang se sai mannai, kosok bahaibo angno. Hamung siniya bahai tongmano ang se sai mano bono. Belai khai samung nangkuknai sabo, siya da bini bumung. Motom monam ang se sai mano ani bumungno bukung. Omo bukung samani kok. Oh. Tabuk sanai khunju. Chirik mokorok chwng se khwnao kaham hayani khorang. Kapmung rwchapmung raijoni pungmung, hamung siniya khorang. Wngya sokyani sakno torjagwi buini kokmungno manju. Hamung siniya khorang khwnanai chini bumungno khunju. Omo khe khunju samani kok. Tabuk sanai mokol. Kwchak koromo, kuphur kosom, kwkhrang chak suru suru. Naithok sitira kaham hamya, bono sabo se nuru. Nukya siyani osoi tonglaio, manjak bai kha da akol. Hachal tongtwtwi chwng se nuksoknai chini bumungno mokol, omo khe mokol hwnmani. Tabuk hwnkhe bohok hwno. Haja mai manbo, haja rang manbo, kamani sale kwrwi. Kiri lachi hinwi manjaya ani kaisani darwi. Sakno mamang ta uansuk baidi, ano torjak di norok. Kupulung khaimang toni de mano ani bumungno bohok. Tabuk sanai yak. Khachini khaibo kule kwrwi kha, bathangna jora manya. Oro romrere, oro sugrere, bui hai tongnani maya. Belai sa kotor gosilai teba, chwng hai sabo man aswk. Paisuri samung, chwng mang se tango, chini bumungno yaktwk, abo yaktwk chwng sakha. Tabuk khai bukhuk sanai. Ang chama bai se, ang nwngma bai se, banchiwi tongo norok. Kaham hamya amang se sawi rwchapna musum narok. Norokni kokno sabo sanai tong, nade naibaikha uansuk. Jotoni kokno sai khwna rinai ani bumungno bukhuk. Khe tabuk khe bwkha sanai. Sakno torjagwi, sakno torjaktwi buino torjakdi, ani kok khwna baidi. Kotor chikon ta hinlai sidi, motha kwrak khai tongdi. Sakno mamang kotor gosilai, sabole tamo khaikha. Jesa khainaibo ang se uansukgo ani bumungno bwkha. Tabuk khe bokhorok. Oroni ang se bokhorok, tamono salai norok. Kaisano karwi chwng chukya, walai suklai chwng wngya, chwng jotono phan baksa, joto mili se mang kaisa. Hwnkhe, o, papaima kwlai khe abo? Paikara kha na? Omo paikara. Hwnkhe o mang kaisa simi nini ukulukni kok chwling khe tamo? Tamoni bagwi nwng omono mai khe swikha? Omono ang uansugwi swimani wngkha, chini mang kaisabo chwng mang le hwno, bomono chwng mang hwn, joto mili se mang hwnjago, yakung yak bukhuk mwkhang no joto mili se mang hwnjago. O mangno kaham khe tonnani bagwi chwng jotono janija je khlaitai samung, a khlaitai samungno chwng ma khlainai. Hwnkhe jorao tumung chwng o samungno chwng janija je khlaitai, khlaina rwya hwnkhe ulo sakni mangno kwmanai. Aboni bagwi tabuk mansak je mansak o jorao no chwng jani jak je khlaitai ja ma khlainai. Joto khlai bai hwnkhe se chini mang bo hwnai, abono mang bo hwno. Ahaini ang uansuk swimani tamo. Hwnkhe nini mo kaisa thansani kok bo kwlai hai diba na? Uansuk thang khe to ayang no bisi thang kugo. Thansani kok no. Abo khe to ang to abo hai khe no swimani ni. Hwnkhe tabuk jara lukurok khnanairok. Borok ba o koktangni bai bomono bwswk tamono uansuk abo to abo tamni sasinai borok saiman sini wngkha ta. Bisi tak. Belai belai hambai nini o koktang khwnatok khe sai khwnamani bagwi. Tai chwng muchungo thinango phainai teibo nini thini o tei kubuni nini koklopno khwnani bagwi. Hwnkhe nono chwng tini chini o panda o romwi tubui manma bagwi belai belai nono hambai yapharo. Chwng Kaitorni thini diyainai nini ayuk teibo lokthun, nwng sak mang bebakno kaham tongthun, uansukmung kaham teibo tongthun. Norok hai chakrarok chini dophao nangmani kokno rwi kwlangya hwnkhe tei sabolo kwlangnai. Haini bagwi chwng diyainai Kaitorni thini o nwng ayuk kolok tongthun, teibo chini dophani phainai pirini sakao nongni nangkukma kokrok teibo rwi kwlang manthani chwng nini bagwi diyai tongo. Nono belai belai hambai, nwng chwng bai khe tini oro jora rwmani bagwi. Ang bo nono belai belai no hambai, tai je o khwnai tongnairok luku panchairokno, rangchakni borokrokno ang bo jotono no hambai.